Happy Sabbath and good morning. Dzień dobry i szczęśliwego sabatu życzę. I'm very thankful that God gave us life. Jestem wdzięczny za to, że Bóg daje nam życie We can still survive today. i jesteśmy ciągle żywi. We have been watching, something happening on TV. Oglądaliśmy w telewizji to, co dzieje się na świecie. Many people have no food and no place to live. Wielu ludzi straciło miejsce, gdzie mogą mieszkać. There is no water, electricity. Nie ma wody, nie ma prądu. Children cannot study. Dzieci nie mogą chodzić do szkoły. Children have no breakfast. Dzieci nie mają śniadań. We are very fortunate that we have breakfast today. My mamy szczęście, że my mieliśmy dzisiaj śniadanie We have enough food today. i mamy dosyć żywności na We're dzisiaj. going to have potluck today. I mamy właśnie nasz wspólny obiad. Praise the Lord. Chwała Panu. That's why we have to praise God, in every single day of our life. I to jest to, za co mamy możliwość chwalić naszego Pana każdy dzień. What I learned from our Sabbath school lesson today is, To, co dzisiaj się nauczyłem z lekcji szkoły sobotniej, even we come to church, że nawet jak przychodzimy do kościoła, attending in our church service, gdy bierzemy udział w naszej tutaj służbie, w naszym nabożeństwie, actually this is also our mission. i to jest tak samo misja. There are many people who are not coming to this church today on Sabbath day, Wielu ludzi nie przychodzi do kościoła dzisiaj w sobotę, but we are coming on Sabbath day. ale my przychodzimy w sobotę. When people see us, what's happening with these people? Gdy ludzie widzą nas, to co dzieje się z nimi? So it's our mission, right? I to jest właśnie nasza misja. One person in Burma, she was actually she couldn't speak, from her childhood. Pewna osoba w Bermie, ona nie potrafiła mówić, była niemową. And she went to a crusade, evangelistic meeting. Udała się na pewne spotkanie adwentystyczne And she was converted into Christianity. i została nawrócona na chrześcijaństwo. But the rest of her family were not. Ale pozostała część jej rodziny nie nawróciła się. And some years later, Kilka lat później all the whole family become Christian cała rodzina stała się chrześcijanami because of that lady. z powodu właśnie tej kobiety. Even though she couldn't speak, Nawet gdy ona nie potrafiła mówić. because of the way she acts and the way she behaved, Z tego powodu, jak ona się zachowywała, all the whole family, the relatives become Christian. cała rodzina stała się chrześcijanami. Today we may think, we don't speak too much about, how to preach or how to do something. Dzisiaj może nie będziemy mówić na ten temat, jak rozmawiać z innymi, At least we come to church ale przyszliśmy do kościoła while people are not coming. i gdy inni ludzie nie przychodzą, Actually, we are showing, this is the Sabbath day. to my pokazujemy im, że to jest właśnie dzień soboty, sabat. May God bless you all. I niech Bóg błogosławi nas wszystkich. And the last report that we got from the, Israeli and Palestine war, and there were, I think, 5,700 Palestinians have been killed in the war. Ostatnie doniesienia z wojny między Izraelem a Palestyną donoszą, że ponad 5000 ludzi zostało zabitych. When we see on television or YouTube, we are very sad. Jest nam smutno, gdy oglądamy te wiadomości na naszych ekranach. And between 1941 and 1945, Pomiędzy rokiem 41 a 45 ubiegłego stulecia Nazi Germany and its collaborators systematically murdered some 6 million Jews across German occupied Europe. niemieccy naziści systematycznie mordowali Żydów. I think you were familiar with this because it's, it's very close to your country, right? Oczywiście jest to część naszej historii i my to dobrze wiemy. So the murders were carried out primarily through mass shootings, Było to dokonywane przez masowe zabijanie. poison gas in extermination camps. Również były obozy koncentracyjne. So it's very sad, right? Było to wszystko bardzo smutne. But the Bible actually
tells us, what is happening in the last day. Ale Biblia nas ostrzega o tym, co będzie się działo w ostatnich dniach. Even, my country in Burma, Nawet w moim kraju, w Bermie, there have been 3,000 plus people were killed already because of the military regime. do tej pory ponad 3000 ludzi zostało zabitych z powodu działań wojskowych. That's why in Matthew chapter 24 verse 3, the disciple of Jesus asked, what will be the sign of your coming in, of the end of the age? W 24 rozdziale Mateusza mamy zapytanie uczniów, którzy zwrócili się do Jezusa, jaki będzie znak Twego przyjścia? And Jesus answered, false religious teachers will be appear. Jezus powiedział, że przyjdą fałszywi nauczyciele, And there will be famine będą głody, and all natural disasters, różne nieszczęścia, wars, wojny rumors of war will be heard. i będą słyszane wieści wojenne. Exactly it happened right today. I to jest to, co dzieje się dzisiaj. So I read a book called, Cleaning Up Your Mental Mess. This is actually related to this war, even though this is regarding mind. Czytam pewną książkę na temat zdrowia psychicznego. So this is a social, economic and political affects mental health. I ta książka mówi na ten temat, jak nasze psychiczne zdrowie co ma wpływ na nasze psychiczne zdrowie. To są pewne socjalne sprawy, które się dzieją. So global rates of depression have been around 4% since 1990. Od roku 90 globalny procent depresji na świecie wynosi około 4%. So antidepressant trials in 2018 has shown that the large increase of antidepressant use hasn't delivered measurable results. So no result, even though there is antidepressant. Ludzie używają środków antydepresyjnych, ale badania wskazały, że to ma niewielki wpływ na stan zdrowia psychicznego. So in Australia, usage of antidepressant increased by 352%. W samej Australii użycie środków antydepresyjnych wzrosło o ponad 300%. Between 1990 and 2002. Między rokiem 90 a 2002. Yet there has been no observed reduction in rates of anxiety, depression or addiction. Ale nie zauważono, żeby miało to większy wpływ na stan zdrowia tych ludzi. In conflict-affected countries, 1 in 5% suffer from depression versus 1 in 14 worldwide. W krajach, gdzie odbywa się jakiś konflikt militarny, 1 na 5 osób ma problemy psychiczne, gdy tymczasem na świecie średnia jest 1 na 14 osób. Indicating that social, economic and political issues are important factors in mental health and need to be given far more attention than they currently receive. I to oznacza, że pewne konflikty, to co się dzieje w sferze wojskowej, militarnej, politycznej ma duży wpływ na nasze zdrowie psychiczne. So why I read this is, why people are quarreling, why people are fighting, why there are many wars in this world. Więc jest pytanie, dlaczego jest tyle wojen, dlaczego ludzie walczą między sobą. The way we live is very hard. Sposób życia, w jaki mamy tutaj na ziemi, nie jest zbyt dobry. And there have been flood and wars and famine, earthquake. Są trzęsienia ziemi, powodzie, różnego rodzaju nieszczęścia. And political issues. Są pewne polityczne problemy. Because of these things happening, people's mind are corrupted. I z powodu tych rzeczy, które się dzieją, umysły ludzkie są skorumpowane. And we have depression. I również mamy depresję. And anxiety. Niepokój. It leads to mental health. I to wszystko prowadzi do problemów ze zdrowiem psychicznym. So what I have been thinking is because of these things, Jesus has foretold, because of those, happening, because of this thing happening, people, our mindsets are changed.
I tak jak Jezus przepowiedział, z powodu tych wszystkich rzeczy, które się dzieją, umysły ludzkie zmieniają się. That's why what I mean to say is social, economic, and political affects mental health. That's why people, they hate each other. A więc te rzeczy socjalne, ekonomiczne mają wpływ na nasze zdrowie psychiczne i na przykład na nienawiść między ludźmi. People are, they are trying to occupy one place for permanently. Ludzie próbują zająć pewne miejsca na ziemi. The other side say they are occupiers. Inni ludzie się nie zgadzają z tym. The other side say they are occupiers. Również są pewne problemy z tym So związane. people are quarreling every day. I ludzie kłócą się, mają zatargi między sobą. What we have to understand is many people want to build their empire or a bubble tower in this world. Wielu ludzi próbuje zbudować sobie coś takiego jak takie własne imperium. So in Revelation chapter 11 verse 18 says, John reveals us that Christ shall reign forever. W Księdze Objawienia jest napisane, że Chrystus będzie królował na zawsze. The nations were angry I narody są rozgniewane, and your wrath has come. ale Twój gniew przyszedł. And the time has come for judging the dead I przyszedł czas, ażeby sądzić umarłych and for rewarding your servants, the prophets, and your people who reveal your name. i dać nagrodę tym, którzy objawiają Twoje imię. For both great and small. Zarówno dla wielkich, jak i małych. And for destroying those who destroy the earth. I również zniszczyć tych, którzy niszczą ziemię. Right? People, many people are busy with this, political and, problem in this world because they don't realize that Jesus will be the person who will reign the universe and even this world. Wielu ludzi ma pewne nastawienie na tej ziemi, próbują coś robić, dlatego że oni nie zdają sobie sprawy, że ostatecznie Jezus będzie tym, który będzie królował na tej ziemi. We understand that the Jewish actually believe the physical establishment of God's kingdom on earth. Wiemy, że Żydzi wierzyli, że królestwo ziemskie będzie założone przez Chrystusa na tej ziemi. You can see in Matthew chapter 20, verse 20 to 28. And that's why John and James' mother went to meet Jesus for the position of her sons. I z tego też powodu matka dwóch uczniów, Jakuba i Jana, przyszła do Jezusa, ażeby zapewnić im pewną pozycję w tym nowym królestwie. And Jesus replied, "You do not know what you are asking." Ale Jezus odpowiedział, nie wiecie, o co prosicie. People do not know what is happening in this world. Ludzie nie zdają sobie sprawy tak naprawdę, co dzieje się. Because they don't go to the Bible, the Word of God today. That's why there are many confusions. Dlatego, że nie studiują Biblii, dlatego jest tak dużo zamieszania dzisiaj. Even the disciple of Jesus Christ didn't understand. I nawet uczniowie Jezusa w pełni nie rozumieli, o co chodzi. That's why I encourage you today that, if we don't go to the Word of God, we may be confused what is happening in this world. Dlatego też, jeżeli nie udamy się do Słowa Bożego, możemy być wprowadzeni w zamieszanie przez to, co się dzieje. It is very important to note that we may want to build an empire or a kingdom or a Babel tower in this world. Jest ważne, żebyśmy wiedzieli, że my nie jesteśmy w stanie wybudować sobie nasze królestwo albo naszą wieżę Babel na tej ziemi. By eagerly looking for wealth, position and financial freedom. Przez to, że będziemy się zajmować wzbogacaniem się albo nawet chcieć mieć tą finansową niezależność. That's what the world is doing right now. Ale to jest to, co właśnie świat czyni dzisiaj. Financial freedom. Finansowa niezależność. That's what they are looking for. To, co ludzie szukają dzisiaj. They want to build an empire like, their state will be permanently, stable. Oni próbują budować swoje własne jakby takie wieże, imperia. The real kingdom for God's people is not a nation on earth, but the kingdom of God which is in heaven. Ale to królestwo, które ma być na ziemi, to nie jest założone przez człowieka, to jest królestwo, które będzie w niebie. I believe that if people, actually understand this, then I think there will be a lesser confusion and a lesser, quarreling and fighting.
I wierzę, że gdyby ludzie rozumieli ten temat, to by było mniej zamieszania, mniej walk. All the towers of Babels, we are building possessions that related to this world will be destroyed one day. I te wszystkie nasze królestwa, nasze wieże, które budujemy sobie sami, któregoś dnia zostaną zniszczone. But the kingdom of God will be established forever and ever. Ale Królestwo Boże będzie istniało na wieki. What kind of kingdom, what kind of empire, or what kind of Babel tower do you are building today or establishing? Jest pytanie, jakiego rodzaju królestwo czy wieżę Babel każdy z nas buduje sobie dzisiaj. That is, this is happening in this world right now. To jest to, co dzieje się dzisiaj na świecie. And Jesus continued in Luke chapter 21 verse 26, people will faint from terror. I Jezus, kontynuując to, co mówi w Ewangelii Łukasza, mówi, że ludzie będą drżeć i omdlewać z bojaźni. That's why the apostle Paul urges us to be ready for Christ's return. Dlatego apostoł Paweł radzi, ażeby być gotowym na przyjście Chrystusa. In 1 Thessalonians chapter 5 verse 2 and 3, while people are saying peace and safety, I w liście do Koryntów jest napisane, że, do Tesaloniczęców jest napisane, że gdy ludzie będą mówić pokój i bezpieczeństwo, that's what the United Nations is doing right now. to jest właśnie to, o co zabiega Organizacja Narodów Zjednoczonych. Peace and safety. Pokój i bezpieczeństwo, pokój i bezpieczeństwo. Every day they are hosting meeting, Każdy dzień odbywają się jakieś spotkania, but they don't get any good results. ale nie widzimy żadnych rezultatów. But they are sitting every day and discussing and attacking each other. Ale oni ciągle dyskutują i atakują jeden drugiego. Peace and safety, that's what they are talking about. Pokój i bezpieczeństwo, to jest to, o czym oni mówią. But the Bible says destruction will come on them suddenly as labor pains on a pregnant woman and they will not escape. Ale Biblia mówi, że zniszczenie przyjdzie na nich tak jak ból na niewiastę brzemienną i nie ujdą. So they don't know, the kingdom of God will come very soon on earth. Nie zdają sobie sprawy, że Królestwo Boże wkrótce nadejdzie. And Jesus said, nation will rise against nation. Jezus powiedział, że naród powstanie przeciwko narodowi And kingdom against kingdom. i królestwo przeciwko królestwu. There will be famines and earthquakes in various places. Będą głody i mory w różnych miejscach ziemi. You can read, the whole in Matthew chapter 24. Możemy to przeczytać, otwierając 24 rozdział Mateusza. Everything I'm going to say is not a new things, but I just want to remind every one of you today and myself. To nie są nowe rzeczy, ale chciałbym po prostu przypomnieć i wam, i sobie. And it continues, in Matthew chapter 24 verse 12, it says, because of the increase of wickedness, the love of most will grow cool. Dalej Jezus mówi, że z powodu wzrostu nieprawości miłość oziębnie wielu. Actually, God established this earth, this world with His love. Bóg założył tę ziemię dzięki swojej miłości. Because of, the sin came into this world, Ale z powodu grzechu, który przyszedł, people are wicked. ludzie stali się źli. That's why the love of God, it grew cool. Z tego też powodu ta miłość Boża oziębła. Rising crime and violence and iniquity. Rozwój wszelkiego rodzaju nieprawości. If you read 2 Timothy 3 verse 1 to 4, Jeżeli czytamy drugi list do Tymoteusza, Paul is talking about there will be terrible times in the last days. apostoł mówi, że będą straszne rzeczy się działy w ostatnich dniach. It really happened, when I read this, people will be lovers of themselves. Jest powiedziane, że ludzie będą sami siebie miłujący. Lovers of money. Miłujący pieniądze. Boastful. Przechwalający się. Proud. Dumni. Abusive. Którzy nadużywają innych. Disobedient to their parents. Nieposłuszni rodzicom. Ungrateful. Niewdzięczni. Unholy. Nieświęci. Without love. Bez miłości. Unforgiving. Nieprzebaczający. Slanderous. Tacy opieszali. Without self-control. Bez kontroli. Brutal. Brutalni. Not lovers of the good.
niemiłujący rzeczy dobrych, treacherous, zdradzieccy, rash, e, rash and conceited, okej. and lovers of pleasure rather than lovers of God. Miłujący raczej złe rzeczy niż miłujący dobre. You know, it's happening around the world, right? Even in our country or wherever you go, this happen. Because of this, people are fighting each other, nations, against nations. I to dzieje się wokół nas. Z tego też powodu odbywa się tak wiele walk, nawet między narodami. And we all know that in Matthew chapter 24, verse 37 and 39, it continues, the days before the flood. This is the time, the days before the flood. Jezus dalej kontynuuje i mówi, że dni będą podobne jak to, co działo się przed potopem, People are eating and drinking, marrying. gdzie ludzie jedli, pili, wychodzili za mąż, żenili się. So it's happening, right? I dzieje się to, prawda? So, I have a report from a CDC. It is the Centers for Disease Control and Prevention. It says there were 620,000 abortions nationally in 2020 in the District of Columbia in 47 states in America. Organizacja CDC, czyli ta, która zajmuje się zapobieganiem chorobom, oznajmia, że w roku Columbia in 47 states in America. w stanie Columbia i w 47 innych stanach było prawie 630 tysięcy aborcji. Abortion. So, it's really bad, right? And in 2020 it increased 1.5%, so it became 930,000 abortion, have done in the United States. W następnym roku 20 to doszło do 900 tysięcy. So all the prophecies and all the things Jesus foretold is happening right now. Także te proroctwa, które Jezus przepowiedział, wypełniają się właśnie teraz. People are just looking for pleasure. Ludzie szukają przyjemności. So James chapter 5 verse 1 to 5 it says economic difficulties. W liście Jakuba jest w rozdziale 5 i wiersze 1 do 5 jest powiedziane na temat So it really happened around the world. I to jest właśnie to, co dzieje się teraz na świecie. Trudności ekonomiczne. I just wondering, America has 31 trillion debt. Ameryka sama posiada 31 trylionów, miliardów, trylionów długu. So how can they survive? I don't know. Jak oni mogą przeżyć? Right, the Bible exactly talk about this. I Biblia mówi szczególnie na ten temat również. So when they have more debts, then they will create something, to pay off. Gdy jest więcej długu niż możemy wyprodukować, żeby to spłacić. Good ways or bad ways, I don't know, what is going to happen. Także nie wiadomo, co może się dziać. So the Bible says in Luke chapter 21 verse 34, be careful or your hearts will be weighed down with carousing, drunkenness and the anxieties of life, and that day will close on you suddenly like a trap. W Ewangelii Łukasza jest powiedziane, uważajcie, ażeby serca wasze nie były obciążone rzeczami tego świata, gdyż ten dzień może przyjść niespodziewanie. That's why many people are facing this kind of difficulties. Then, they want to relax themselves and they are looking for, happiness by, drinking and, some people got anxiety because of this thing happening in this world. I pod wpływem tych wszystkich trudności wielu ludzi szuka pewnego rodzaju rozwiązania, ażeby być bardziej zrelaksowanym, udają się w pijaństwo i podobne rzeczy. That's why Jesus warned us, be careful when you see these things. Dlatego Jezus mówi, uważajcie, gdy widzicie te wszystkie rzeczy. So, in this stage, what we have to do in this world is gospel preach to all the world. That's still our responsibility. Ale naszą odpowiedzialność, widząc to wszystko, jest głoszenie Ewangelii. Jesus didn't ask, when you are facing these things and just stop preaching. No,
He still asks us to preach the gospel to the whole world. Jezus nie powiedział, gdy widzicie te rzeczy, to przestańcie głosić. On powiedział, tak, macie głosić nadal. So in 2 Peter 3, verse 8 to 10, W drugim liście Piotra we may think that, people are, very bad and there is no more morality and, everything is bad, but God is still looking for people who will be saved. Pomimo tego, że wielu ludzi jest, którzy są niemoralni, którzy są źli, to jednak Bóg ciągle szuka tych, których by mógł zabrać. So I think the whole quarter we are studying this topic, right? God still loves people and God still wants people to be saved. Mamy teraz te lekcje, które właśnie przekonują nas, że Bóg ciągle szuka ludzi i ciągle chce ich uratować. So in 2 Peter 3, verse 8 to 10, Drugi list Piotra 3, 8 do 10. I will read just a part of it. From 9, the Lord is not slow in keeping his promise. Może otworzymy to. 2 Peter 3, verse 9. Second Peter 3, verse 9. Yeah, we can read it. Nie omieszkiwa Pan z obietnicą, jak to niektórzy mają za omieszkanie, ale używa cierpliwości przeciwko nam, nie chcąc, aby którzy zginęli, ale żeby się wszyscy do pokuty udali. So we know that the world is going to in a very bad situations. Wiemy, że świat idzie w bardzo złym kierunku. People are going away from the word of God. Ludzie odchodzą od Słowa Bożego. But the Bible says the Lord is not slow in keeping his promise. Ale Biblia mówi, że Bóg pomimo tego nie rezygnuje. Not wanting anyone to perish. On nie chce, ażeby ktokolwiek zginął, But everyone to come to repentance. ale ażeby każdy przyszedł do pokuty. Right? But we will see that many people will be departing from the truth. Wiemy, że wielu ludzi odejdzie od prawdy. And Matthew chapter 24, if you keep reading it in verse 48, the evil servant says, "My Lord delayed his coming." Następna przypowieść Jezusa tutaj mówi, że ten niewierny sługa mówił, że mój Pan odwlacza swoje przyjście. So it means people do not ready to meet Jesus Christ Więc coming up. ludzie nie będą gotowi na spotkanie Jezusa. Jesus, it's been told from century to century, Jesus is coming. Some people say, where is Jesus? My grandfather talk about this and nothing happened. Ciągle mówimy o przyjściu Chrystusa, mój dziadek to mówił, więc kiedy to się wreszcie stanie? But we understand that all the signs is happening right now. Ale my rozumiemy to, że coraz więcej proroc teraz się wypełnia. So I will read the last Bible verse, Chciałbym biblical text from Matthew 24, verse 42 to 40. I think we will read that, przeczytamy the whole text. jeszcze ostatni tekst z 24 rozdziału Ewangelii Mateusza. Matthew 24, 42 to 44. I'll read in English first. Matthew 24, 42 to 44. Therefore keep watch, because you do not know on what day your Lord will come. But understand this, if the owner of the house had not known at what time of night the thief was coming, he would have kept watch and would not have let his house be broken into. So you also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect him. Czuwajcie tedy, ponieważ nie wiecie, której godziny Pan wasz przyjdzie. A to wiedzcie, że gdyby wiedział gospodarz, o której godzinie złodziej ma przyjść, czuwałby i nie dałby podkopać domu swego. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo której się godziny nie spodziejecie, Syn Człowieczy przyjdzie. So we have to keep watch what is happening in the world. Tak więc powinniśmy obserwować to, co dzieje się wokół nas, It means we have to keep reading the Word of God. ale również czytać Słowo Boże. Keep studying the prophecy.
studiować proroctwa, so that we can be ready, when, the Lord appear in heaven. ażeby być gotowi, kiedy Pan przyjdzie z nieba. So, it is really encouraging us that, we can't just stay doing nothing. To nas zachęca, ażebyśmy nie byli w takim stanie, gdy nie czynimy nic. That's why we have to go out and, like Abraham, not sitting in the room, but just going out and meeting people today Tak jak Abraham, mamy wyjść i spotykać ludzi and telling what is the truth i mówić im, co jest prawdą, and preaching what is the truth każąc prawdę and showing what is the characteristic of God to i people, mówić im na temat tego, jakim jest Bóg. right? This is just our responsibility today. I to jest nasza odpowiedzialność na dzisiaj. Finally, there were only 4 persons saved, right? After Abraham did a very good mission. Gdy Abraham próbował swojej misji, to jednak tylko 4 osoby zostały uratowane. But God said, Abraham did, what is good. Ale Bóg powiedział, że Abraham uczynił dobrą rzecz. It was a successful mission. To była misja z powodzeniem. When I read this, I was just like, just wondering, why. Gdy czytałem to trochę byłem zdziwiony. Now today, I understand that, God doesn't ask us to baptize people. I teraz rozumiem, że Bóg nie zmusza nas do tego, ażebyśmy chrzcili ludzi. He just asked us to tell what is the truth to the people. On chce, ażebyśmy mówili im po prostu prawdę. Just meeting people and showing the characteristic of God. Mówiąc ludziom na temat, jaki jest Bóg. That's why we come to church. It is what we are showing our identity, that we are Sabbath keeper and we are still keeping Sabbath, the Lord has made. Ciągle zachowujemy sabat po to, ażeby zachować naszą tożsamość. So I was, I got, a lot of encouragement, during this lesson. Ta lekcja dała mi wiele zachęty. Sometimes I was very discouraged when I don't baptize in a year. Czasami mam takie chwile zniechęcenia, gdy nie udaje mi się nikogo ochrzcić. Now I have a new energy that, no, baptism is not the first thing we have to do. We have to tell people and knock doors and, sharing books and, doing the mission that God has already given unto us. Ale to dodaje mi pewnego wsparcia, że pomimo braku chrztów, to jednak zadaniem jest po prostu udzielanie informacji. We know that all the signs that Jesus foretold are happening right now. I widzimy, że te wszystkie znaki, które Jezus przepowiedział, właśnie dzieją się teraz. So we have to keep watch, we have to keep study, we have to keep study the prophecy. Tak więc mamy obserwować, studiując proroctwa, So that we will not be, tempted into temptation. a żebyśmy nie zostali zwiedzeni We will stand firm until the day of the end. i stali na właściwym miejscu aż do końca. May God bless you all. Thank you so much. Niech Bóg błogosławi nam i dziękuję wam wszystkim. Amen. Amen.